Фалишный цімборы товмача. Фальшиві друзі перекладача. Фалишный цімборы товмача — исе пары слів авадь фраз из різных бесід авадь діалектів, што звучат авадь визирають єднако, айбо означають дашто другоє. Дале будуть приклады сякых слів помежи русинськов тай українськов бесідами. И зліва буде вказано, што исе слово значить по-нашому, и справа, што воно значить по-українськы. Няньо, што по-українськы буде тато. Пой мало няньови. Няня. Што по-русинськы буде бавиля. Зоряна мала чудову няню. Новинка. Газета. Фіномна новинка. Новинка. Новота. Новинка літнього сезону. Труськы. Кролики. Труськам ся любить морков. Труси. Ґатькы. Нічого собі трусики. Ширинка. Хустка. Сохтовала м у ширинці ходити. Ширінька. Розпюрка. Застібни ширіньку. Скаженый. Розбитий. Позирай, сей погар скаженый. Скажений. Здурілый. Бережись скаженого бика. Пукнути. Тріснути. Чи лопнути. Йой, пукнула. Пукнути. Пернути. Це хто тут пукнув? Череп. Черепиця. Череп на стріху. Череп. Копоня. Знайшли у полі череп. Заход. Туалет. У заход и чісар пішо ходить. Захід. Запад. Йдемо на захід. Дикун. Кабан. Видів м у хащи дикуна. Дикун. Дикарь. Казати дикун не політкоректно. Місто. Місце чи замість. На сьому місті місто циґаретлика намалювали плюца. Місто. Варош вадь город. Місто прокидається. Баня. Шахта, копальня. Утець му робив на бані у Пенсильванії. Баня. Парня. 31-го ходимо у баню. Поливка. Суп. Подбивана пасуля, май файна поливка. Поливка. Поливаня. Поливка клумб. Шматя. Одяг. Купили му шматя. Шмаття. Ряндя. Пес подер одяг на шмаття. Кал. Бруд. Паця у калови. Кал. Гіно. Кал — відходи травлення. Ковтати. Стукати. Ковтайте, отворить ся нам. Ковтати. Гльогати. Він не ковтає таблетки без води. Кохати. Вирощувати чи доглядати. Укохали паця. Кохати. Любити. Так ніхто ще не кохав. Погріб. Похорон. Прийшов ись лем на погріб. Погріб. Пивниця. Поліз у погріб за варенням. Грубый. Великий. Рости грубый. Грубий. Спростый, паскудный. Такий грубий. Іграти. Танцювати. Іграли сьме чардаш. Грати. Бавити. У що там вони грають? И се быв лиш куртый из спис прикладів, їх є ще много-много більше. Кідь знаєте ще подаякі інтересні, пишіть у коментарях. За поміч у ріхтованьови матеріалу дякую проєкту «По-нашому». За озвучку українського дарабчика дякую ютуб-каналови Антігоніус. Красно дякую всім читавым фатьовам за поддержку на Патреонови.